inut sarpimar aphan samar abang chepat ponponji. Inut kamatha thekthe abang pu Jason Bey pu abang sarpimar aphan chepat ponponji. Tarik 6 arni West Karbi Anglong keparlo Jason Bey abang sarpimar Kungri Terangpi aphan chepat ponponji. Langdam-etlo putangte alang keklem ke Karbi hamphang aphan nongno kevan asonsi klem pondetlo. Athe alang ke angjirpi ason akur Terangpi aphansi chepat ponponji. Sarpimar katekang osomar banghini do. Lasi labangso along apinan abang pherangke along nangkachiningri dun ateng ke prapjin pen ahem kachevangthuji aphansi chiningri. Athe osomar ke bi krai kruilang puta nangthandun. Lapen nelitum kachiningri dun ta lahelo. Non itum hamphang along lason asai bat diklo. Athe komane asarmar ke sarpimar aphan chepat ponrapjui, komane sarpimar ke sarmar along kadunjui asonsi non do-olo. Lasi jongsi lason asai ingtonte pulotangte itum hamphang along nongno lapen itum hamphang along akimi asai ke avedetpo pusi nelitum kachiningri. News Desk Report, DY 365, Karbi Live. Kopulo, KSA atum along a Facebook ke-use longle atum ta do, lapen hala Women Justice Forum a Facebook ke-use longle atum ta do. Lasi la ke-use longle atum seta la non laso media pen, laso media hui pen kapachethang laso party along keklem abangphu bangphi atum an sitame nelitum along cherapdun tha, lapen osomar aphan ingjinso ra, nelitum aphan ingjinso se seta osomar aphan ingjinso ra, labangso nangtum la rong asar atum pen sitame lapen theklong abang aling seta nelitum aphan labangso screen along apeklang a phone number nelitum aphan nang-call ra, nangtum amonit theklonglo pu pen nang-call ra, nelitum aphan nangpachini non, anpen nelitum ingsamjin pen chingvaipo, kechok ketheng kechebohong chehuri ke itum heno Karbi akhei pen nang. Lasi itum ingsamjin pen chingvai nang, chokche abang seta itum chepekeng seroi nang, ansi nelitum labangsi chiningri dunlo, lapen ke jok abangphu le long seta areng peso sepin ahu peso sepin pen lam sam lam dok pen itum chingki kachethan si keme apotsi, lasi nelitum nangtum aphan chiningri dunlo, lapen theklong abang aling seta nelitum screen along nang-call abang atum aphan lote, nelitum ning kangsam ning aklong pen atum aphan chorolo, la kachoroji nelitum labang ta nelitum kaita ning chetheklong, ning chesik dinglo. Atum nang-elongpi abang aling seta ingsamjin pen nangpelongpi aphan nelitum rong asor pen an sitame itum kachoroji aphan itum kaita chesik dinglo apotsi la kelong abang aling seta nelitum aphan nangpachini dapprang asonte pusi nelitum neli chiningri dunlo. Amatsi pini nanglitum aphan media team aphan nangtum aphan nangkehang inangkok abalam thebal pu helo. Amatsi neli rong arat neli mekar aso Tokbi asangho la Borson Tokbi achor Kungri Terangpi alangli tum nelitum rong si dorapet puthot aphi seta damtang an ke pine chebohong chehuri pule nelitum kachinidun kethekdun puke badok ta badu ta chinidunde ba thekdunde. Damtang an ta alangtum chebohong chehuri pen chingchek chington pensi sonson puta nelitum thang chinidunde. Amatsi kopi koson pen dunde alanglitum hala muhet pu alangli sitame chethanlo. Phre achiklo tarik 16 Hombar adap bai 9 pen. Laso adap pen ketheklongledetlo alangli abangke osomar bihek thihek duk pu amatsi alangli kangdat katulu kedam aphisi alangli chor abangke katdun ikjuilo. Kekatdun ata muhet chethanlo. Anke lake sinem alamsi damjuilo. Amatsi alangli ke Terangpi lo, kekatdun adim abangke Bey sangho longlo. Amatsi laso alam abangke badu atum seta isi alam karjulong pen ta therak hik ingring hik. Neli ateng ba anuttin ta sonsi matha. Lasi laso abangpi, laso abangphu atum aphan nahok le do pu sitame kedo aling dam aling pu sita puthot ilomso ako abang kopine arnam chorungkok pen aning angthin henodak lo mane seta puthot aning pachirui angthin pachirui thu pensi ilitum kadokave ta laso pachevangji. Theklok abangphu abangtin seta nahok alongri punon, nahok a-district punon, nahok along pen tame theklong abangphu tin sitame puthot theklok pen, aphoto theklok pen, abangphu theklok pen anta laso ahem pachevang thu kaya teng kaya mang achor arup apiso aso along Labangso kepedo thap, kepedo thekrapet, thekrapetji aphansi nangtum kadokave aphan ta nangchoningri pidunlo, neli rong asar ahoi pen seta neli kaningjedun alamthe ke lapu helo, lasi alangliphan kedo aling kedam aling seta nangtum, akol nanglitum det kalilo, nanglitum la media team ko-an lone ilitum, nangtum si suchini-etlo, lahei alang bong seta nangtum laso pachethangpet pen puthot kapachevangthu aphansi nangtum aphansi nangchoningri idunlo. Lapen ako neli nangchoningri pidunji abangke mo alangli methang choningriledetlo, sitame neli pen, neli rong asar ahoi pen nangpu pidunji abangke alangli tunda pen te neli arju. Amatsi la kasiksak thedung lahei abangke isi mo isi alam longlok, longlok pen ta ilitum Karbi aron ta ko-an lone. Laso alam ke ilitum nangli neli ta chinilo. Pini pini adeng aru alongsi kadunjui tangho, lapuson tangho. Ya pu abangke isi lapu nang-et pu ta la abangke lamso la. Seta nangke bahari alamthe pu asonsi nangmandet. Lasi laso along abang seta alangli ko-an ne mo longlok pen, ko-an ne alangli kesungji, ko-an ne ketu ne kebang nangji, ilitum Karbi aron along abang ta. Lasi lahei along bang phang abangphu seta alangli account number jongsi do pulote, la account number mane isi phone jongsi alangli account number, mobile, isi alam account rengvoi lang pulote, laso account number seta alangli nangpachipi dana. Laso along seta bangphutin ta isi ning keme pen, ne ta asapsup alangli ko-an ne kesung thekthek pen adon apurial chepho cheru along atum an sitame ne asapsup seta ne isi tangka mahan ne isi kacherapdunji abangphu ning hang abang do pulote, laso alangli account number mo pachipi nang, laso along seta bangphutin laso kerapdun thekji aphan. Lapen non ilitum non la non, ilitum non sorkar, non Team Karbi Anglong, non sorkar kachiribom ilitum asar Tuliram Ronghang abangphu seta alap alap aphan seta neli kachoningri pidun abangke alangli seta asapsup ta asap seta alanglitum aphan akerap pi asonte pusi neli alanglitum apharman neli nangchoningri pidun. Lasi neli pen ke alam panchol. To, pu chethan, pu chethan to. To, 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 mata. To, kachethan si chiru napo. To. Ama, chingpiklo ma? Vangvek nangpo di, nahok le dota. Vang nangpo. Aklengsi lo ma? Aklengsi lo. Nelimen ke Borson Tokbi pu. Nangli chor amen ke? Neli chor amen abangke Kungri Terangpi. Komantu arni pensi la nangli chor pave-ik la? Kedamjui arni abang Hombar arni tarik 16 adap baji 9. October. Amat pu damji pu doji pu ta neliphan nangthan kangke, amat neli ke kam keklem damsi kedam. Kam klem damlo, hanarlo neli kam keklem pen kachevang ahut abangke chetheklongledetlo. Ma neli ta osomar atum dokok, ma latum aphan kacholana lo, ma neli ta kam choklem nangkok ma luhe ma chethekdundetlo. Ma lapu abang neli sopi aklengsi lo. Lapen adun abang la pinso in abang lata lo. Para la banghini ko inut dula inut abang ke non school dunjui. Lasi non neli nanglitum aphan nangkachiningriji abangke, nahok pen seta nangbor-i pidun tha pu. Pini laso aphrang pini KSA Women Justice Forum aphan ta parlilo ma laso besa? Oi, parli ke, parlilo. Bang halatum sar atum ta nangridun bomlo, no. Avelang. Angring bang avelang. Phone ta lopo, phone ta switch off. Anuttin ta lo ta longle. Tangte lake damjoi pen arni bang nangtum bang la, arni sini aphi bang nangtum hem si pen bang chiridun pu dolo mante? Dolo, lata damlo. Don lata irui irui ni bak dukai lo netum. Kachiri do. Ne mat do ma? Ne ke kahonthe meme ke la alangli la Bey Sangho. Hala nelitum adung a dukan along do, dak hala Kru Sangho, te ma anini ta nangthanlo. Ma neng ke pusi kedam ho, bike alongsi kedun. Oh. Ma la Sonjoy Bey alongsi kedun. Oh. Amat ladak, dak la Kru hem nini aphan kethan kang abang ke, ne taipi damji ne sopi ahem. Pu ne sopi hem kedamji, kong-er sudat, amat ne kong-er chelam lang, pusi kethan kang kang ho. Amat ne bang ta hok imine pu amat ajo bang dundedetlo. Anke adap pen non pu ta vangve. Anke phone kuri ra along tin ta or pu ke vangve, thekdunde, vangse amat neli bang ta, ladak kali lang seta ajan damji pu ma neli damlo, laso osomar hem damlo. Ma dang nangpavang ma ho, ma o vangve dak ke pu. Nangli hem aso amen ke? Kungri Terangpi. Terangpi pen Bey, Bey, kelanglo. Sanjoy Bey. Oh, lalo, ma bang ajahak thanlo. Pinso abang hula soi alir si kanghong. Ma la arloso abang ke akeng masi kedam tang ho. Mo dak pen an abang ke latum banghini si dam rapet lo, ma la bike kapachat pon pit tang ho. To neli non kaningje akorte lo. Neli ta kethan de pere piklo. Seta neli lam ta mi arju jedetlo. Ko-an ne kethan thelo neli ta. Than piklo, than piklo, pere piklo. Seta koson neli lam arjuji. Adukan damphlo damphlo ta neli perelo, than damlo. Lason aliti, lapu aliti pu. Pupate, pupate po, pulip to phanang chisa dorde. Nangchethan dorde. Koson be, koson ne, tum to chinine detlo. Ni phanang kono de.